السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ومفيلا بانبا في طاعة الله تحل الحياة تميامك الله سبحانه وتعالى نكون فنلزبين أنتمك محمد صلى الله عليه وسلم أكو بانجا kwake masahaba kumaso onse amena kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Naam, tilimbuku limeneli ad-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya. Buku limeneli dalembedwa ndi al-allama Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidrus. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo, Mulungu subhanahu wa ta'ala alandire nchito zawo zabwino. Ndipo mbuku limeneli tilipa page number 10 pamene tikuona fadailu shahri ramadhana, kupambana kwa mwezi wa Ramadhani. Naam, taona mmenemo kuti ndi mwezi umene Mulungu subhanahu wa ta'ala adatisa Qur'ani, ndi mwezi umene nkati mwake Mulungu subhanahu wa ta'ala waikamu usiku umene ndi usiku opambana. Naam, usiku opambana, usiku umene ngati ungapange ibada mu usiku umeneo sunga fanane kapena tusanga fanane nawe muntu amene wakhala kumpembedza Allah miezi yokwanira 1000 sanga fanane nawe usiku umodzi wokha. Ndiye mwezi umene Uislamu au khali pansi ndikuwulingalira bwinobwino, ndikuwugwirisa ntchito moyenerera bwinobwino, ndikugwira mmene mu ntchito imene za msangalase Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ngati tinali ndi maudani ndi anthu ena tipite tikawapepese tikakonze bwinobwino, ngati tinadula ubale tipite tikapepese tikakonze ubale, ngati tinanyoza makolo tipite tikapepese tikapempha chisangalalo chawo, ngati sitimapangira zabwino maneba tikawagwire mkono tikawapepese tipemphe chisangalalo chawo. Mwina nkutheka kuti tinawapondereza anthu tatengani zimene zomubweze zimenezo zopanda pake, chifukwa umoyo wa mmanda ndi umoyo wa utali, umoyo wa tsiku la kiyama ndi umoyo wa utali, umoyo wa kujanna ndi umoyo wa muyaya. Ndiye pa page number 10 iwo adatifotokozera kunena kuti hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale ndi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndi kumanisa naye siku la kiyama. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi mene adaila ndani Sayyidina Abu Huraira, Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale naye Allah subhanahu wa ta'ala akati kumanisa nao Sayyidina Abu Huraira siku la kiyama. Naam, Mungu subhanahu wa ta'ala aike chikondi mitima mwatu kumukonda Allah subhanahu wa ta'ala, kumukonda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukonda maswahaba, kukonda kubanja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukonda awliyaullah. Naam, kuwakonda awliyaullah. Muhadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akuchenjeza Mtume Mungu subhanahu wa ta'ala kuti man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, amene anga makali ndi udani ndi bwenzi langa ineyo Mulungu subhanahu wa ta'ala, ndi mawali aine Mulungu subhanahu wa ta'ala amene ndamulonjeza kuzamtira nkhondo kuzamkanda. Ndi kuli anthu ene mwina kama yankula ama yankula tusakhala bwino kuwa yankula anthu amene ndi mawali ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, kumawanyoza Islamu anzao, kumawapikusa Islamu anzao, timpembe Mulungu subhanahu wa ta'ala atitalikisa ndi zimenezo. Naam, akuna utino qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nditude Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, Mulungu subhanahu wa ta'ala sangalale naye adanena kuti idha jaa Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ukafika. Umene tukuyembekezera pakali pano pawo, mwezi wa Ramadhani ukafika, mukamva kuti mwezi wa Ramadhani wafika, mwezi uja waoneka, chimachitika ndi chani? Futihati abwabul janna, makomo akujanna amatsekulidwa. Amayi, abambo, mchemwali, mchimwene, apongozi, mwana wanga, makomo akujanna mwezi umene ukafika Allah amatsekula kuti anthu agwire ntchito zabwino akalowe kujanna, anthu agwire ntchito zabwino akailowe janna popanda popanda china chake chiwachinga. Makomo akujanna Mulungu subhanahu wa ta'ala wawasegula kuti anthu mupikisane kugwira ntchito yabwino posakasaka chisangalo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala, osati kupangira na madama. Kulikupikisana kusakasaka chisangalo cha Allah mu Qur'ani akutuza wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, mwezimene zwazipikisana amena kufuna kupikisana mukusakasaka chisangalo cha Allah. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu akutuza kuti siku lina lake Mtume sallallahu anatilamula kuti tipereke sadaqa, ndiye ina ndinabwera ndi hafu ya chuma changa, faqultu al yawma asbiqu Aba Bakar radhiyallahu ta'ala anhuma. Masahaba Mulungu subhanahu wa ta'ala sangalale nao, masahaba Mtume Muhammad sallallahu Mulungu subhanahu wa ta'ala sangalale nao.
Naam, Saidna Umar kuti ndinayankhula ine kuti lelo lino ngati mtumiki watilamula kuti tipereke sadaka, lelo lino ndimposa Abubakar Siddiq. Lelo lino ndimposa kupereka sadaka. Osati kumposa kutenga chuma cha Islam. Osati kumposa kutenga zinthu za anthu osauka. Osati kumposa kutenga zinthu za ana amasiye. Lelo lino ndimposa Saidna Abubakar Siddiq mukupereka chuma changa munjira ya Allah. Saidna Umar akutero nde fajitu binisfi mali. Saidna Umar akuti ndidabwera ndi hafu ya chuma changa. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nditumikadana ndi yankhula kundifusa kuti madha abqaita li ahlika, anthu akunyumba kwako wawasungira chiyani, anthu akunyumba kwako wawasira chiyani? Faqultu mithlahu ya Rasulullah, ndinamuza kuti ya Rasulullah ndawasira zofanana ndi zimene ndabweresa hafu ndasiya hafu kunyumba. Tumikana sangalala nazo ndikumpangira dua Saidna Umar radhiyallahu ta'ala. Thumma jaa Saidna Abubakar Siddiq, kena kwa nabila Saidna Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu bikulli ma indahu, ndikena kali konse kamene kanale nyumba mwake chuma, kena kali konse kamene kama pesa kan nyumba mwake anabwera nako kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumikana nafusa ya Abubakar, madha abqaita li ahlika, anthu akunyumba kwako mwasira chiyani? Faqala Abubakar Siddiq, abqaitu lahum Allah wa rasulahu, anthu akunyumba kwanga ndawasira Allah ndi mtumiki wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumva zimene Saidna Umar anafotokoza momveka bwino kunena kuti faqultu, ine ndidayankhula kunena kuti ndizosatheka kuti ndizampose Abubakar Siddiq mpaka kalikali. Basi Abubakar Siddiq ndi wapamwamba. Ndiye mwezi umene Mulungu subhanahu wa ta'ala akusegula makomo aku janna kuti mukwire ntchito yabwino, tikalowe kumeneko, tilimbikire kukwira ntchito yomusangalatsa Allah, tikalowe kumeneko. Osati mwezi umene wa Ramadhani pamene walowa ndiye kuchalira mmutu monsemu kukhala mapulani kuti ndalama nditolera bwanji, galimoto ya nyuwani ndigula bwanji, ndipange bwanji kuti ndimange nyumba ya nyuwani. Ya Rab, mwezi huu si mwezi womalowa mmatumba mwa anthu ndilonga tenda tuno wakolopole, si mwezi wake huu walephera. Ndi mwezi kuti munthu alingalire kunena kuti kujanna, ndipange bwanji kuti ndikalowe kujanna, ndipange bwanji kuti ndikakumane naye mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ndipange bwanji kuti ndikaonane ndi maswahaba. Azimayi apange bwanji kuti akaonane ndi Saida Fatima, apange bwanji azimayi. Ndi mwezi wake ndi umenewo. Osati mwezi womakhala ndikumalemba tipita kwa kuti tikana miza zakuti tipite kwa kuti tikana miza zakuti tipite ku kampani yakuti ndizithuzi tizikaonesa kumeneko kumajambula ana amasiye yakusegelera ndikumakatolera ma million pobwerera kuti ndikumagulira mpira ndi ma t-shirt, ndalama zonse ndikuthera ku banki iniyo kumadya ndi ana anu kumapitisa anu masukulu odula mukudya moto. Mwezi uno makomo aku janna akutsekulidwa. Chidwi cha munthu, maganizo a munthu, maganizo ya munthu, zochitika za munthu, zoyankhula za munthu zikhale zokamulowesa ku janna, tiziganiza kuti ku janna tikalowa bwanji. Ndiye mtumiki sallallahu akupitiliza kunena kuti no wa ghuliqat abwabun nar, makomoso aku jahena amatsekedwa mwezi uno. Mwezi wa Ramadhani ukafika, makomo aku gahena Mungu subhanahu wa ta'ala amalamula kuti makomo amenewo atsekedwe. Makomo amenewo amatsekedwa. Na kwa akalapa munthu machimu ake wasiya ulendo wa kujanna. Amini sana ali aslamu akakhulupirira Mulungu subhanahu wa ta'ala, kukhulupirira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Kristo amene akhulupirira mwa Allah kuti palibe wina wopembedzedwa koma Mulungu mmodzi yekha, ndipo Muhammad ndi mtumiki wa Allah. Allah amakhululuka machimu awo onse. Ngati angamulire pamenepo straight akukalowa kujanna, chifukwa makomo aku moto ndi wotseka. Kuma amene akupitiliza machimo, amene akupitiliza ukafiri, amene akupitiliza kukanira, amene akupitiliza kumunyoza Mulungu subhanahu wa ta'ala, fo yesi zipindula kanthu. Naam, akuti wasufidati shayatin, kumaso masatana ama mangidwa maunyolo. Mwezi uja kungolowa cha shaitani ndi magulu ake awonse ajama bitisidwa ku prison kumangidwa. Sakhalaswa ndi mphamvu yopita ndikumakasokoneza ibada za wanthu. Ndiye muzifunse kunena kuti shaitani wamangidwa ali kundende, inuyo simukupezeka kunzikiti simukuswali. Amene akukupangisani sipano pamenepo muntchula kuti ndani. Dzulo pamene shaitani anali free amayenda sanatsekeredwe, mayenda kuti zonsezi ndi shaitani, amandipangisa ine ndi shaitani zimenezo. Nanga pamene shaitani watsekeredwa apa, amene akukupangisani kuti musasali kudya inuyo ndi ndani? Amene akukupangisani kuti musipanga miseche inuyo ndi ndani? Amene akukulimbikisani kuyankhula mabodza inuyo ndi ndani? Amene akukutumani kuti muzikaba sopano ndi ndani? Kupha kumene mukupha mwezi wa Ramadhani ku, amene akukupangisani zimenezo ndi ndani? Shaitani wamangidwa apa.
makolo amene mukuwapanga chipongwewa, ana amasiye amene mukuwabelawa, yani kuuma mtima kumene mukuuma mwezi wa Ramadhani amene akukupangisani zimenezo ndi ndani? Kodi shaitani ali kundende? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za mutu ndi wahi kuchokera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti mwezi wa Ramadhani ukafika, futihati abwabul janna, makomo aku janna mageti onse 8 open, atsekulidwa olowa azilowa kumeneko. Mulungu asala bada olowa azilowa kumeneko kujannako, okugwira ntchito zabwino azigwira azipita kumeneko kujannako. Wa ghuliqati abwabun nar, makomo aku janna kutsekedwa kuti mwina anthu apange tauba abwerere azikalowa kujanna, yani anthu olowa kumoto azikhala ochepa, anthu opita kujanna azikhala ochuluka, ndicho linga chake. Wasufidati shayatin, mashaitani onse mashaitani amangidwa maunyolo sanga kwanisa kusokoniza ibada za anthu. Sababu amene akukusokonezani inuyo ndi ndani? Pamene munde muziufusa mtima wanuwo, pamene munde Islamu azizifusa ndi kumazipanga stock kuti kalekali ni mamanena kuti ndi shaitani amandipangisa. Pano shaitani ali wamangidwa subhanahu sakukwanisa kupanga kena kali konse. Amene akundilepheresa swala ndi ndani? Amene akundipangisa kuti ndikhale munthu wozikweza ndi ndani? Amene akundipangisa kuti ndizitukana Islamu ndi ndani? Kumazifusa zimene zozo. Hadithi imene rawahu al-Bukhari, adailandira Imam Bukhari komanso Imam Muslim. Mulungu subhanahu wa ta'ala kudaliseni tuyanfula choncho pano pa fi ta'ati llahi tahalul haya, ndipo ngati muli ndi funso ndemanga pangani choncho mafunso anu azayankhidwa komanso ndemanga zanu zizagwirisidwa ntchito. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.